kata bumi, Ingat kata bumi, bila di tempat tinggi, bila di tempat tinggi. esok lusa tak pasti, Esok lusa tak pasti, apa salah berbudi. apa salah berbudi. Sebelum dilanjutkan, jangan lupa subscribe, like, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kejijikan perbuatan anak durhaka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat berharap semua umatnya diterima Allah Subhanahu wa taala memasuki surganya. Namun untuk anak durhaka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sungguh kecewa dan hina, sungguh kecewa dan hina, sungguh kecewa dan hina orang yang mendapati orang tuanya atau salah satunya sampai tua, lantas ia tidak dapat masuk surga. Hadis riwayat Muslim. Ancaman Allah Subhanahu wa taala terhadap anak durhaka. 1. Haram masuk ke surga Allah. Ada 3 jenis orang yang diharamkan Allah masuk syurga, yaitu pemabuk berat, penderhaka terhadap kedua orang tua, dan juga seorang dayus, iaitu merelakan kejahatan berlaku di dalam keluarganya, merelakan isteri dan anak perempuannya serong. Hadis riwayat Nasai dan Ahmad. 2. Dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Keredaan Allah tergantung keredaan orang tua, dan murka Allah pun tergantung pada murka kedua orang tua. Hadis riwayat Al-Hakim. 3. Tidak diterima amal ibadah dan solatnya. Allah tidak akan menerima ibadahnya, solatnya, orang yang dibenci kedua orang tuanya, yang tidak menganiaya kepadanya. Hadis riwayat Abu Al-Hasan bin Makruh. 4. Tidak dianggap masuk golongan umat Nabi Muhammad SAW. Bukan termasuk dari golongan kami, orang-orang yang diperluas rezekinya oleh Allah, lalu ia tidak memberi nafkah kepada keluarganya. Hadis riwayat Ad-Dailami. 5. Mendapat gelar kafir. Na'udzubillah. Jangan membenci kedua orang tuamu. Barang siapa orang yang mengabaikan kedua orang tua, maka dia kafir. Hadis riwayat Muslim. 6. Allah akan memberikan azab di dunia. Al-Hakim dan Al-Ashbahani dari Abu Bakrah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, setiap dosa akan diakhirkan oleh Allah Subhanahu wa taala sekehendaknya sampai hari kiamat, kecuali dosa besar yang mendurhakai kedua orang tua. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan menyegerakan balasan kepada pelakunya di dalam hidupnya sebelum mati. 7. Dosanya tidak akan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dari Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dikatakan kepada orang yang durhaka kepada kedua orang tua, berbuatlah sekehendakmu, sesungguhnya aku tidak akan mengampuni. Dan dikatakan kepada orang yang berbakti kepada orang tua, bahwa berbuatlah sekehendakmu, sesungguhnya aku mengampunimu. Hadis riwayat Abu Nuaim. 8. Membatalkan semua amal ibadahnya. Ada 3 hal yang menyebabkan terhapusnya seluruh amal, yaitu syirik kepada Allah, durhaka kepada orang tua, dan seorang alim yang dipermainkan oleh orang dungu dan jahil. Hadis riwayat Tabrani. 9. Diharamkan mencium bau surga Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya aroma surga itu tercium dari jarak perjalanan 1000 tahun, dan demi Allah tidak akan mendapatinya barang siapa yang durhaka kepada orang tuanya. Hadis riwayat Tabrani. 10. Terputus rezekinya. Apabila seseorang tidak meninggalkan doa bagi kedua orang tuanya, maka akan terputus rezekinya. Hadis riwayat Ad-Dailami. 11. Termasuk ke dalam orang mendapat kerugian besar. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh kecewa dan hina, sungguh kecewa dan hina, sungguh kecewa dan hina orang yang mendapati orang tuanya atau salah satunya sampai tua, lantas ia tidak dapat masuk surga. Hadis riwayat Muslim. Perlakuan yang menepati kedurhakaan. 1. Mengatakan "ah" kepada ibu bapa, dan mengeraskan atau meninggikan suara di hadapan mereka ketika berbicara, dan juga tidak memberikan nafkah kepada ibu bapa apabila dan ketika mereka memerlukan. 2. Tidak melayani mereka dan berpaling daripadanya. Lebih derhaka lagi apabila memerintahkan ibu bapa. 3. Menajamkan pandangan mata kepada keduanya ketika marah atau kesal kepada mereka berdua kerana sesuatu hal. 4. Membuat kedua ibu bapa bersedih dengan melakukan sesuatu hal, meskipun si anak berhak untuk melakukannya. Namun, wajib diingati, hak kedua ibu bapa ke atas diri anak lebih besar daripada hak seorang anak.
5. Malu, mengakui kedua ibu bapanya di hadapan orang, kerana keadaan kedua ibu bapanya yang miskin, berpenampilan sederhana, tidak berilmu, cacat atau alasan lainnya. 6. Tidak berdiri menyambut kepulangan sebagai tanda menghormati ibu bapa, dan mencium tangannya. 7. Duduk mendahului ibu bapanya, dan berbicara tanpa meminta izin saat memimpin majlis, di mana ibu bapanya hadir di majlis itu, kerana ini adalah sikap sombong, dan takabur, dan melecehkan ibu bapa. Hormati, dan sayangilah ibu bapa anda.